Hujan-hujan dapat kiriman bakso dari adekku. Hai semuanya, assalamualaikum. Ini sore-sore Pak suami pulang kerja, tiba-tiba ngasih plastik hitam, kirain apa, ternyata dapat kiriman bakso dari adekku ya. Oke lanjut, ini saya mau bongkar-bongkar dulu ada apa aja isinya. Dan di sini ada mihun, ada mie kuning, dan ada pentol, ada persayuran juga, ada kuahnya juga, semuanya dipisah ya. Dan dikasih sarden juga. Oke lanjut, ini saya mau manasin kuahnya karena emang sama adekku dipisah semua, takutnya nanti kembang nyampe di sini. Karena rumah kami sama adekku jaraknya lumayan jauh dan rumah adekku deket kantornya Pak suami. Oke lanjut, di sini Pak suami disuruh ngasuh, malah si dedek ditaruh dalam ebak. Untungnya anaknya diam aja, anteng, malah kesenengan dia. Dan lanjut, ini saya mau nyiapin mie-nya karena emang cuacanya di luar lagi dingin ya, karena emang dari pagi hujannya ndak berhenti. Jadi alhamdulillah pas dengan cuacanya yang dikirimin bakso. Ceritanya tempat adekku tuh kemarin yasinan, cuman saya ndak bisa pergi karena punya si bocil, apalagi musim hujan kayak ini. Dan singkat cerita, ini saya mau makan sambil ngasuh si bocil ya. Dan di sini saya makan dulu, ini gantian sama Pak suami ngasuhnya. Oke lanjut, ini saya udah mau selesai karena emang saya kalau makan bakso dimakan eminya dulu baru pentolnya ya. Ya udah dulu videoku sampai di sini. Bye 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 bye.